Si ahcun hi bantukin caan ṭha kan pe Pathian a ngai si kan thang ko seh. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kai lawm taktak. Pathian a ṭhat tuknak ruangah kan khualtlawn lam ah thla nan kan cam piak i nu le pa thla nan cam, Khrihfabu thla nan cam i tu ahcun nan i lawm tein kan hmuh ton ṭhan lawng si loin hmunkhat te ah kan biakinn chung te ah amah kan bawmh ṭhan ni ruangah hin ka cung kan thinlung a lawmhnak a khat i le tu le cangka te ka van dir cangka tein hawi le ka hin tu chin pa le an dawt pa hna ka van hmuh hna hin an kan hak pa ka tu zing hi tette van khan ve lawmhnak nan chim te kan duh tuk la ti kan hngalh le zeidang va si lo van i thum thlak ka duh ngai nain ka siang cu ve hoi lo le zeitiak ṭha voi ah keimah ka van ko lai i Bawipa ṭha tuk kan khualtlawn lam lam ka chim cang ai khat ko nain kan phanak ram ai khat ko nain hika le voi khat hmanh kan hmu hna lo kan tong kho hna lo a lang zong in Viber a hmangmi le Facebook a hmangmi lawng kan tong kho ve le kan chawn kho ve i khualtlawn kan tlawn bal lo ta si lai i cun khual kan tlawn tikah ram leng a si tikah khan a phang ngai lungre a thei ngai i kan zumh lo le Pathian kan bochan lo ka si loin kanmah zong thla kan cam kho Khrihfabu zong thla kan cam ti kan theih ko na kan campiak lengmang ti kan theih ko nain vawlei sining le minung thinlung aa thleng kho ve lomi thinphannak thlarau nak peng le a tang peng a chinchap ah kan nih chungkhar kan kalnak kha Malaysia airline si le airline vialte lak thinphang dingmi airline si le zeikhom si zongah a man hna niam deuh le bawipa um kho kan ti bu ah khin a phang ṭhiamṭhiam ko. Asinain chim ka duhmi cu kan zumh khawh ruang le kan bochan khawh ruang si loin Bawipa sin kan kan hal ve lengmang a theih i a kan leh i a vel thawng lawng lawng kan him ko ti kha tete van khan ta ka duhmi a si. Hi ka kan zong a chim tampi um nain tampi kan chim lai lo i Bawipa nih a kan dawt tuk caah kan tluang kan dam tuk ti kha van chim ta ka duhmi a si. Ka chim lengmang mi chim chih ka duhmi cu ramleng ah kan tlawn lai ah khan kakuai si chun a hau, raikhan si chim ta a hau i kan nupa chun ding ahcun kan budget nih a phak ti lo caah kan chun lo i Bawipa ka pek tok. Bawipa sinah kan chan i kan phak tikah zeihmanh zawtnak fahnak um lo tein zeimaw kan hawl tete ramdang dang zong a tlungmi tampi an um i a tlungmi tam chin lengmang i tam chin lengmang i cu chungah ai din ziak lo ruangah maw zeimaw ruang khi ah a paw fahmi ti bantuk maw tlang ai din tampi um nain Bawipa nih kan chungkhar kan luat i luat te him te kan ummi kan hmuh tikah khan hika i nu le pa hna Khrihfabu hna thla kan camnak a si ti te zong kha tette van khan chih a duhmi a si. Le caan kha sau tuk hmanh lo kan zuam lai i kan phanh ka tein ka van theih colhmi cu kum thar zing a si ka palh lo si ahcun sa siang thawngtha chim a ṭha tuk timi ka theih kai lawm tuk. Cu le cangka kan zulh cu a tawi tuk kan ti. Mah kha a ṭhat tuk le a tawi tuk kha ai khat. Kan lawmhnak kha mu le mah ca khan sau tuk lo kan zuam ti ti kha van chim ta ka duhmi si. Na kum thar zing bak i ṭha tuk fawn, tawi tuk fawn, a ṭhat ruang lawmhnak le a tawi ruang lawmhnak ai khah caah khan tete hmek tuah lo ti ka lung thei pah nain Bawipa nawl si ko seh ti kha chim ka duh. Cun kum thar zing khualtlawn tlun kai a si caah kan zoh hna ah ka van nolh ṭhan duhmi khika cung chim tawnmi kha nolh ṭhan duh tami cu kan ṭhut hrimhrim ah hin kan ṭhut le kan dir hrimhrim ah hin ai dawmi kan si lah si ti ka duh tukmi si caah khan kan ṭhut te ah hin hi kanmah duh cio nak i aa ṭhut si lo khan neih niam te ṭhut hna si ti kha sawm duh hna. Hi zong hi Khrihfa upa si zongah kan chim lengmang kanmah le mah kan rian kan i fial lengmang. Le Khrihfa upa nih van fial i kha van nei deuh tinak nak cun fial lo te i daw te ram te chip chap te i ṭhut kha a ṭha chin caah khan kan nu le zong kan si ah kan pa le zong kha ṭhutnak hmai tampi lawng le kan nu le zong pipa an tampi lawn caah khan baya thlarep ding an ṭhut bantuk te khin thlarep mi lawng hmun khat te ṭhut ti si lo cu aw kan rak bilang ko cu kan dir kan sa kan rak bilang ko ta khan Hla an ṭhi bang kan si caah an tein thudak lawn cang lo tein hmailei kan fong lai ti kha hawi hla tiah nolh ṭhan ta ka duh. Curuangah kum thar a si caah si ti kha kan chim ta ka duh. I kan va tlun tikah thil tampi chim ding lakah Australia Laimi sinah ka hmai hngalnak le nu le pa sin zongah chimnak dang hum ka chim rih ko dingmi kan ka ton hmasa mi ka Khrihfabu kha miphun ai nan awk ko ca chim ka duhmi cu ramdang cu men tam tuk cang le kan i hna cu hawi hnu zul bantuk kan si ko nain nu le pa uan tete ka theihmi chung lawmhnak bia van langhter ka duhmi cu America nan tlung, Denmark nan tlung, Norway nan tlung, Canada nan tlung i Europe nan tlung i Australia in kan tlun ve tikah an chim cio mi tarnu tarpa hna hmurka a langmi cu Australia Laimi chung an lawm ngai an lawm ngaingai nak um. Cucu chim ka duhmi si. Zeidang vialte nakin Australia Laimi a hung tlungmi te cu nan fa lai an thiam ee an ti. Mah hi an ram cemmi si. Tam deuh cu ramleng a patmi hi mino kanmah thirual kan tam tikah kan phahnak ram ah fa neimi kan si. Laitlang ah a rak hrin ciami kan fale tu a hla cangmi upa cu um ve nain zeimaw cu hika a chuak chom si tikah pi le pu hmu lai na ngai tuk hna. Cu bantukin tu le fa van hmuh van ngeih tuk lio caan i ai chawn kho lomi si cu an ṭap ko. An celh bak lo. Asinain Australia Laimi cu kan fale van hmuh tikah a tam deuh kha an pi le an pu an chawn kho, bia an ruah kho. Tampi na chim an hman lo zongah an chimmi ṭha tein leh khawh hna khan nu le pa an lawm cemnak lak ah chuah vialte aa telmi cu kan fale nih Lai holh an thiammi kha si. Mah caah khan kan ca kan ṭhat a hau, kan holh kan ṭhat a hau ti kha nolh ta ka duhmi si. Tampi chim ding um ko hnga nain cun zeidang ah kan tei hna lo zongah American kha tu a sernak kan tei hna lo zongah Australia Laimi nih hin kan ca kong ah kan holh kong ah kan tei bak hna cu nu le pa an lawmh cemnak pi le pu an lawmh cemnak si ti te kha van chim hmasa ta ka duhmi a si. Cun a tlung cangmi tampi an um caah khan a tlung rih lomi zong kha tlung ve hrimhrim ko ti kha sawm kan duh hna. Kawlram a ṭhangcho tuk cang. An ti lengmang mi kha mah nih hmuh ve ah a ṭha. Ai let tuk cang kan timi kha mah nih hmuh ve ah a fiang. Le kan tlun tikah kan ram a ṭha tuk cang le a ṭha tuk cang le nan kir la maw hon kir ko ti kha tam ngai. Kir zong cu kan ram sin cu zong a phun zong a phun men ko lai na kei cu fiang hlang te ka ti hna. A ṭhen tuk len ko zongah kei cu ka hong kir lo ka ti ko hna. Kir kai tim lo ka ti hna. Le chim ka duhmi cu kan ram kha a ṭhangcho maw kan ti ah khan cun atu i kan umnak ram kha si loin hi upa biachim in Malaysia kan rak kal hlan i kan khua te kha mithlam cun kan ta hau. Cu lo i kan ram a ṭhangcho tuk cang kan timi kha atu kan sining in ram thla kum hra hlei nga Malaysia kan kum 20 hrawng kan um cangnak khua le ram he dup tiah kan ahcun a ṭhanchomi kha um rih lo, ai hngal rih lo. Asinain kan kal hlan i khuate vanau khua kan um lio te, kan sul le kan lam te, kan inn lo te, kham le thlam kan cu thiah cun a let tam tuk in a ṭhang ve ko. Cucu elok hrim hrim a ṭha lo sinain kan sining kan mi um ve cang ca khan atu sining kha duk tiah a lang lam atu kan sining kha si i khi hlan lio kong kha mitthlam ah cuanter hmasat lo ahcun kan ram a ṭhang ko timi kha Maya ai lio a har ngai. Cucaah cuti kan ti hnga, tlung ve hrim hrim ko law, nu le pa dang mi va tong hrim ko hna u, u le nau va tong hrim ko hna u, saupi cam cu kan duh tuk nain a si khawh lo zongah mit nih a vai i kut ai tlaih i Pathian hmai i tette khan ti kha cu nak i a sunglawi hrim hrim um lo. Kan ram zong kha va zoh ve hrim hrim ko kha sawm kan duh hna si. Kha si ahcun Bible panga ka cang i a sau lai caah Pathian bia cu kan i ruah lai i tuzing ka ti bantukin kum thar ni thar kan phan hna i cu lakah kan hna zong khualtlawng lam mi nan si ti bantuk tein le a dawt taktak te he tuchun ni ah aa caan nan ka sak caah kai lawm tuk ti kan nolh lengmang ka duh ni a si. Ka nolh lengmang ko rih lai. Kai lawm taktak, kai lawm taktak. Kan chim khawhmi um lo zongah kan ngeihnak mithmai te kan van hmuhmi le kan hmurka kan van theihmi hi a sunglawi tukmi a si caah khan kai lawmhnak a tling khun ti zong kha aa van chim ka duhmi a si. Nan thawngpang kan hal lengmang hna. Christmas a nuam maw? Kum thar a nuam maw? Khi ka lei kan van hanmi tluk te khin hi ka lei kha kan lung um ve. Kan van ngai tuk hna. Mah ca khan Viber zong in Facebook zong in bia kan van langhter ko u ka ti tawnmi kha si. Le ka hmu tuk lo le media lei nan thawng lo ka ti. Keimah na ka tluk lo. Ka ti he te ka van ti le vei ah hi vialte minung kha Hakha tampi kan hmuter hna kho. Vei atu hi media zong fon ba a hau ti zong kha van chim si ka duhmi si. A ruang kan ngai tuk ve hna. Kan thinlung an tap tuk. Hi ka lei kan ka kal i dam tein hong kir kho te hnga maw ti bantuk te i siherhnak lungthin he thla kan cam lengmang tuk khan kanmah zong van kir i van in hmuh hna lai hi kan ngai cemmi si. Christmas kum thar nuam tein tluang tein kan hman khawhmi le cu bantukin ka chim lengmang Khrihfabu cungah khuami cungah thluachuah um ko timi cu Christmas ni hna i tuahpiaktu kan neihmi le kum thar thawhṭhan hna i a sunlawitu thangṭhattu kan neihmi hi khuami cungah thluachuah um ko timi a langhnak tete an si. Chungkhar lawng lawng si lo, chungkhar hna thil ti khawhnak lawng si loin kan Khrihfabu cungah Bawipa a lawmhnak le thluachuah kan hmuhnak theipar an si ti zong kha van langhter chih le lawmhnak bia van chim ta ka duhmi a si. A si ahcun a sau lai caah tuchun ni ah sawm kan duh hna cu kum thar a si caah sawm kan duh hna cu thluachuahnak in thei tlai hna usih. Thluachuah thei tlai hna usih. Phundang in hmai ah hmailei ah fong hna usih ti kha sawm kan duhmi hna usih. Cathiang kan rel lai. Luka thawngṭha a ngan 13 a hme pas paruk in kan rel lai. Zatlak number 106 nak a um lai. Luka thawngṭha a ngan 13 a hme paruk in kan rel lai. A tlai lomi theipi kung bianabia kha si lai. Kan rel hna lai. Cun Jesuh nih hi bianabia hi a chimh hna. Aa thawh i mipa pakhat nih a dum chungah theipi kung pakhat a cin. A tlai maw tlai lo ti a va zoh tikah zeihmanh a rak tlai lo. Cucaah a dum zohkhenhtu pa kha a thawh i, Zohhmanh, kum thum chung theipi kung hi a tlai maw tlai lo tiah zoh awkah ka ra lengmang i a tlai zeihmanh ka hmu lo, ka hmu rih lo. Cucaah hau ko. Cucaah hau ko. Zeicah hen vawlei dah tu kha ei lengmang lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw dum cawngtu nih khan a leh i, Bawipa, hi kum khatte cu zuah rih ko. A velchum in ka cawh lai i non ka toih lai. Cun kum vui ah a tlai ahcun a ṭha ko, a tlai lo le na hauter te ko hna lai, tiah a ti. Kum khat te cu van zuah ta rih kho law, nun hna kan van rih lai i, kan van zohkhenh rih lai i, kan van ṭamh rih lai i, kan van i zuam ve rih lai i, cu zong i a tlai hlei lo tu ahcun house te ko seh ti kha si. Cucaah cun a tlai lomi cu sullam cu a tlai lomi cu hau ding, hau ko cang ti, a tlai lomi cu hau ding ah nawl pek si cang. Cucun hau ko, hau te ko ti zong si lo cu mu. Cucaah cu hau ko. A tlai lomi cu hau te ding zong si lo i hrawh te ding zong si lo i hau ko tiah nawl pek cangmi a si. Asinain dum cawngtu a nawl ngeihnak in a nawl ve rih caah zei kan ti hnga? Atu kum khat te cu van zoh ta ko rih usih law, van i zuam rih ko usih law, a lam zong van kawl van dap rih ko usih law, cuticun kan van ti phat ko ko rih lai i a tlai khawh ngang lo si le house te ko seh ti kha dum cawngtu pa bia a si. Cucu Dum neitu pa a lung a sau tuk ti caah dum neitu pa hi miṭha ngaingai a si caah cu dum cawngtu pa nawlnak cu a ngaih piak i hau taktak cu um rih lo i hau ding a nawl piak ciami kha zuar rih a si ti kha Cathiang nih kan chimmi a si. Le cucaah cun kum thar kum hlei kan phak caah kum thar kan van phanh caah atu thawk hin cun phundang in kum thar in cun 18 thawk in cun A tlai lomi thingkung si loin a tlaimi thingkung si hna usih sawm kan duh hna. Thluachuahnak kan tlai hna usih sawm kan duh hna. Phundang in hmailei ah fong rih hna usih, fong deuh hna usih. Atu ka ti bantuk hin hau ding kan rak si ko nain hrawh ding kan rak si ko nain Bawipa zaangfah a ngan tuk rih caah a lungsaunak kha a ngan tuk caah a thinfualnak caan kha a kan zuahpiak rih caah hau kan si rih lo i zuah kan si rih caah caan kan hmuhmi chung te cun i zuam rih tuah hna usih. Teiman van thlu hna usih. Kum khat te hi cu caan khat te hi cu ti kha sawm kan duh hna. Kum thar zan ah khan Bible caan zuk ve ko lo maw? Lai lei zongah zuh si ko. Thla nan cam ko lo maw? Cam lengmang a si. Kum thar zan ah Bible ca kan zuk, thla kan cam piak. Kum thong kum sarih ah hlei sarih ah dam tein Bawipa kan chuah. Nunnak na kan pek lawmnak bia kan chim, chim ṭha a si. Kum thar a van phak le cangka tein a phak hlan in atu tiang zong kan kaa dong lomi cu kum thar thluachuah nan cu um ko seh. Kum thong kum 18 thluachuah nan cu um ko seh. Kum thar a rak pimi thluachuah nan cu um ko seh ti kha hi tiah dong loin catang kan chim. Thluachuah hmuh kan duh dih. Thluachuah kan ham piak dih. A ṭha maw ṭha ko. Thluachuah kan ham piak caah biahalnak um khomi cu thluachuah hmuh na duh maw ti hi si. Atu ah hin a chim hmanh chim loin a hal hmanh hal lo pi khin kan thinlung ah um cio mi cu thluachuah hmuh kan duh dih. Cucaah cun kan i pe lengmang kan i pe lengmang i cet loin kan i pe. Pek ding a si ko a ṭhami si. A si ni ahcun thluachuah kan i pe i kan i pek lengmang mi kha kan hmuhsak ning ruah a hau. Mi tampi nih cun thluachuah kan hmu ruah te ruat mi tampi kan um. Ram chung zong ram leng zong ah mizei paoh nih kut van tlaih bakin Bawipa nih thluachuah an pe seh ti cu kan kaa in a chuak hmasa bikmi bia a si. Mazei maw nih cun kan i pe lengmang le thluachuah an pe seh kan ti lengmang le zei hme kan i pek mi si ti kha tampi cu ve. Mai hi ruat phak lo piin kan i pe tok ko le ṭhatnak thluachuah si lo i chiatnak si lo lai he timi um ve. Roi hna lo cu lo cu mu. Le hi tiah kan i pe. Lipstick kan i pek le thluachuah kan man zoh ṭhan tikah mi tampi nih Lai thluachuah kan tah ning hi pakhatnak vawlei thil in kan tah. Mit hmuh thil in kan tah. Cun kan sining he tiah kan sining le kan chungkhar cio sining in kan ṭhancho ning in maw asiloah kan chungkhar khuasak kan tuah cio ning le pumpak nun ning chungkhar sining he tiah tuak tuk in thluachuah kan tah hna kan rel hna. Tahchunhnak ah mi pakhat kha Malaysia ram in Australia ram kan phah tikah thluachuah kan hmu kan ti. Thluachuah a si ko, a hmaan ko. Cun pakhat nih inn kan van cawk le thluachuah kan hmu kan ti. Thluachuah a si ko. Cun motor kan van cawk le Bawipa na kan pe thluachuah kan hmu. E ani dong cu tahchunhnak ah inn an van cawk, motor thar an van cawk, thil dang an van nei le e ani dong cu thluachuah an hmu taktak si. Thluachuah an hmu tuk e. Cu lo te din lo te kan tang. A sin cun te kha mi pa pakhat nih motor kha a thar te brand new van cawk le hlan lio ahcun kan phak kum li tiang ahcun motor second hand te kan cawk ah khan Pathian sin pekchanhnak thlacamnak kan tuah. Atu ahcun tuah kan rial ti lo. Thluachuah kan rial ti lo ma si maw? Asilo si le mizo ti an ngai dah kan neih cang le inn lawnglawng kha thlacam ding ah kan ruah cang. Motor hna cu brand new cawk zongah mah nih cio ko cu a ti ka si ko. A ti kho mi na cun nung te cam kha za ko ti. Le kha cu baya mah pumpak te khi si ko seh. Chim ka duhmi cu mi pa pakhat nih motor kan cawk le a thar te ṭha mi kan cawk le thluachuah kan hmuh tikah mah nih ai ruah. Chungkhar nih kan ruah an ruah cio. Cun pawngkam mi zong nih ruah a si. thluachuah an hmu ti. An mawṭaw kha thluachuah a si. Thluachuah rawh piak a si. A si ne ahcun kha mipa nih mawṭaw kan mawngh le thlakhat thahnih thum kan mawngh le ruah lo piin kum cheu hmanh a kal hlan ah accident tong le a mawṭaw a rawk dih. Zeimaw cu nunnak a liam an thi. Kha a si ne ahcun le mawṭaw an hmuh lio i thluachuah a timi kha thluachuah si peng la maw? Thluachuah si peng ti na ruat kho maw? Na cohlang kho maw? A rawk dih a lo dih kho. Thluachuah cu si ko nain a phung si ko in na ti maw? Asilocun te kha mawṭaw chungah khan amah a um le a thi chih le a thi bi a nunnak kha thi. Cu thihnak zong cu thluachuah cu ai tel kho lai maw? Mah cu ruah hau. Cun cu cu sawm ka duhmi hna cu thluachuah kan timi kha cu bantuk lawng ah tah lengmang loin kan hmuh lai dingmi lawng lawng ah khan kan thinlung bunh loin kum thar a si Bawipa cu an pe hna seh kum thar thluachuah na cungah tlung ko seh timi kha kan kaan chuahter lengmang lawng si loin atu kan hmuh cangmi thluachuah hin i lawm na si ka chim duhmi si. Cu bantukin van hmuh chom dingmi le na van comi thil lawng na dah lengmang a si si ahcun na thih ni ah khan thluachuahnak kha pakpalawng ah cang lai. Na mawṭaw kha ngaihchiatnak a phak tikah aw vawlei a si ko timi nan ahcun thluachuah kha thihnak a si ṭung si ahcun pakpalawng ah cang lai i Pathian ṭhatnak kha ningcang ah na hman sual lai. Cucaah cun tuchun ni ah Khrihfabu hna sawm kan duh cemmi hna cu kan hmuh lai dingmi vawlei thil ah si loin nihin ni ah hin hika a ṭhumi vialte hi Laitlang ka ca Laitlang kan tahchun hna lai i Laitlang mi vialte nakin thluachuah lat tam tuk comi kan si. Inn na neih rih lo zongah thil va tangka tampi na khon rih lo zongah Lairam sining le nu umnak kan umnak ram sining cuai thlai chin lengmang tikah hin Pathian cu a ngan ning chim awk a ṭha lo. Na co cangmi hi a tam a tam kho tuk. Kan co cangmi hi kan hmuh cangmi hi a tam a tam kho tuk. Rel cawk an si lo. Kan chuahkehnak ram a si caah kan ngai tuk ko, kan duh tuk ko, kan hlam lengmang ko, hmuh ṭhan ding zong kan duh tukmi si, kan hmu ṭhan ko lai. Asinain umnak ding taktak, khuasaknak ding taktak ahcun kei cu ka ti ko kha kir ka ngamh ti lo. Hika ram ahcun kum kua kum hra kan hung um cang le hiti in nifatin te kan nunnak nih a nunpi si cangmi ngai neih cangmi thil thluachuah rel ti lomi thil kha khi ka le he van zoh khek tikah cun a tam a tam tuk chim cawk si lo le cu pa hna cu hna hin thluachuah hmu ding lawng te kha i thim loin thluachuah a hmu cangmi kan si cang caah kan ka hrimhrim nih pau hna usih ti ka duhmi cu thluachuah in pe ko seh Bawipa nih chuan pe ko seh ti loin Bawipa nih thluachuah an pek cang ti hna ti ka duh ka duhmi hna si. Bawipa nih thluachuah an pek cang ka hmuh cang ti kha kan kan chuak hna seh ti ka duh. Pek ding lengmang i ruah i ruah. Pek ding lengmang i thim i pek lengmang ko rih i pek lengmang ko rih. Kanmah nunnak in thluachuah kha chuahter tim ve hrim lo. Hika lei lawng tein cunglei lawng te hong zuang seh ti kan duh peng. Kan kai cunglei kan ang peng. Kan khe kan don peng. Kan hmuh cangmi kha kan co cangmi kong kan ruat hrim ti lo. Cucaah cun nu le pa hna, Khrihfabu hna, kum thar kum 18, kum thar cun atu thok hin cun kan ka in thluachuah hmuh ding si loin hmuh cangmi kha kan tluk cio si lo. Bawipa thluachuah an pek cang ti kha kan ka chuah si ti ka duh. Kha practice kan tuah tuah la. Na pawng um cio mi te kha Bawipa nih thluachuah an pek cang ti ta hna si. Zaangfahnak tein. Mah kha na zum maw? Na hawipa nih an timi kha nai zum pa ma zum pa lo he. Pathian ṭhatnak ka ruat ve lengmang le ka rak ruahmi le ka mit nih van hmuhmi kha phundang in taksa ve lo in sifak ram tak kan chuah ka van phan le thluachuah ka hmuhmi a ngan chin le a ngan tuk cangmi kha kan han le mah ca khan keimah zong nih ka thinlung ah kai chiah ca khan ka chimmi si tu ah hin a tuah ngai ka tuah ve mi zong um lo um lo kho men ko ka tuah kho tak mi lo nain ka thinlung ah kai ka van chim chih mi le ka van i phurh mi le kan phurh ve mi hna cu thluachuah co lawng si loin a hmuh lawng kha si loin kanmah hrimhrim kha thluachuah mi si ti ka duh. Hmailei i cu hna hi kan si tawn ning kha si ti loin hmai ah fong deuh ko si ti kha sawm ko hna. Cucaah cun cuti i thluachuah si usih kan ti tikah hin zeidah kan tuah lai? Tuah ding tam tuk um ko lai na nain minung sining ai lawh lo caah kan dirhmun cu ai khah lo caah kan tuah khawhmi cu ai lo cio hrimhrim la lo. Asinain kan tuah khawh bakmi thil pahnih te ka chim lai. Mah te cu kan tuah ahcun chungkhar, Khrihfabu, miphun kan lawm khawh lai ti ka zumh. A fawi tukmi kan tuah lengmangmi zong a si komi kha tuah deuh kha ka duhmi si. Cucu chim lengmang zong a si. Le kum thar kan van kar kan hlan tikah thawng ka van theihmi cu chungkhar thil si caah Khrihfabu kong si caah ka chim ko lai i thluachuah tampi kan hmuh ko cang nain thil hme te kan ruah i a phung zong a si ko nain meeting kan letmi kha chim ka duh. General meeting kan tuah khawh lo ruang kan letmi kha chim ka duh. Ai tel chih. General meeting kan thu i tampi kan chuk i report vialte kan hmuh dih kan hmuhmi ka si. Kha vialte report kan ṭial khawhmi le kan tuah khawhmi vialte kha pakhatnak Bawipa thawng si hallelujah. Kum kha chung kan tuahmi kha a tam taktak kan hak a ko caah a tlawm tuk rih kan ti tuah chin lengmang kan duh cu bantuk lungput nei peng hna usih ti ka duh asinain kan tuah cangmi vialte a tam taktak kan tuah khawhnak a ruang cu Bawipa thawng a si a pahnihnak ah nangmah le keimah thawng an si kha vialte khin kha hika aa ṭhumi vialte Khrihfabu hna member vialte kan dihlak a hme bik in a tar bik tiang nangmah thawngin keimah thawngin a tlingmi a si. Cu tlinnak dingah Bawipa nih Khrihfabu chungah kan chiahmi kan si. A tlintertu kan si. Cucaah cun thluachuah kha a hmuh lawng si ti loin thluachuah hmun ning si loin kan hmuh cangmi kha Bawipa sunparnak ding ca i a tlintlertertu ah si hna usih sawm kan duhmi hna cu si. Kan thluachuah vialte kha a tlintertu kan si kha bar kan i hngal dih cikcek usih law kan hngalhmi kha hngalh tiang si loin van hmang usih law meeting let ding um lo let khawh zong si hnga lo. Asinain thluachuah kan hun i tamnak thluachuah kan hun nunnak sining vialte kha kan rak hngalh fian lo caan si kho. Cun kan rawh lo caan si kho. Mah ca khan Bawipa nih tlinter dah kan timi kha kan tlinter ti lo caah Khrihfabu pi mui chia ko. Kum thon kum 18 kum thar i MIBC nih kan ṭial hmasa bikmi tuanbia cu zeitik hmanh ah let khawh ding thil si ti lo. A dang ko cang lai. Thil hme te lo nain pumpak cio nunnak ah biapit takmi thil si. Nangmah ruangah si, keimah ruangah si. Cu tlinternak ding ahcun nawl ngei, nawl sang i a ngeitu hi hawi si, pastor zong si lo, church chairman zong si lo, Khrihfa upa zong kan si lo. Cu vialte tlinternak ding caah ṭuanvo a ngeitu bik, nawl sang a ngeitu hi nangmah le keimah kan si. Tlinternak ding caah Bawipa nunnak kan pek, damnak kan pek, thluachuah kan hmuh cang lo. Cucaah cun tu ten tu thok hin cun kum thar thok hin cun kan nunnak ah hin let ko ti hlah seh, pum let um ti hlah seh ti kha Fiang hlang tein mu, simple tein biathuk tampi, biaṭha tampi chim thiam a ṭha nain biatluang tlamte tuah dingmi kha te kha chim ko i tuah ko kha sual a nei deuh ti ka ruah. Lenin Laimi Khrihfabu hi ram chung lei mi zong an si ah, ram le lei mi zong an si ah, atu thiang kan rel bantukin theipi kung cu a ṭha tuk ko. A kung a hrik a car lo. Ai dawh tuk ko. Hmun dang pakhat i Jesuh nih theipi kung ah kong a chimmi a ca kan kong kha chiat chin bakin kawl mu. Cop le chin bakin a car termi theipi kung kha kung chia ti si lo. Hiti zo i ṭat fiak te ummi tlai khawh lo lo si lomi thingkung si lo cu. A hnah a ṭha takmi, a khu ai dawh takmi si. Nihin ni Laimi Khrihfa hi zumtu hna hi zo ah hin kan i dawh tuk. Kan hnah a ṭha tuk. Kan kung ai dawh tuk. Hiti zo ahcun a hnah a ṭha tuk dingmi kan si ve hna. Ahohmanh hi na kung a ṭha lo ti ding zong kha a duh hrimhrim lo kan duh hna lo. Ai dawh tukmi kung kan nei dih. Ai dawh tukmi hna kan nei dih. Kan kung le kan hna ṭha tuk nain a ṭe kan lang a ṭha tuk nain a chel ahcun kan thil a ṭha tuk nain kan theipar taktak um lo caah thei taktak kan tlai lo caah pawngkam nun a lawm ti lo i chungkhar nun zong a lawm ti lo i Khrihfabu zong hi ai lawm tak tawn lo i ṭhen hnga ding sin zongah a ṭhang kho tawn lo. Lenin ni ah hin kan herh taktak mi cu nizan ah ka chim cangmi Jeremiah 2 11 chung ahcun miphun pakhat nih a Pathian kha an Pathian kha Pathian nung taktak a si lo hmanh ah an thleng bal maw? Asinain ka mi hna nih cun an sunparnak kha zeihmanh thlen lomi thil ah an thlen ee ti. Nu le pa hna, Nihin Lai miphun nih hin kan Pathian cu kan thleng lo nain a nung Pathian kan zum ko nain kanmah kan thleng duh lo le kanmah taktak kha kan sersiam duh lo le a tangah Jeremiah chung kan pehmi cu kan Jeremiah kan pehmi cu ka mi hna nih hin sualnak pahnih an tuah. Cucu pakhat cu keimah khan ka hlawt i Tinung a zawimi tukuang thu ser loin ti a zukmi tukuang thu na ser. Lenin nih hin kan biakmi Pathian cu kan hlaw lo nain kan thleng lo nain amah nawl cu kan zul duh ti lo le kanmah kum si duhnak lo tiah kan kal cang. Cu le cu kan lung an hung cang. Nun taktak ah ti a zawi lomi taksa dawtnak le vawlei thil lawng te kan kal le kan thinlung hna hin zeitik hmanh ah lawmhnak a tak um kho lo. Daihnak tak um kho lo. Cucaah cun ka pa hna, kan Pathian kan thlen ṭung lo a si si ahcun kan Pathian thlen lo lawng ka zat lo caah kannih cu Kan chuahkehnak bantukin Khrihfa chungkhar ah Khrihfa nunphung chungah kan luh cang caah khan Pathian ngai ah cun kan thleng lai lo. Asinain cu Khrihfa sinak chung i luh tiang lawng si loin nunnak taktak ah ai thleng si hna usih ti ka sawm kan duh hna. Facebook te zong ah kan ka van ṭial tawn kha. Kan ram cu ai thleng pah cuahmah an ti ko nain inn lo ai thleng ko, cozah he an i zuam ve ko nain ram chung minung an i thlen lo caah ram thlennak kha anmah thlen ve tim loin phundang in thluachuahnak kha thil tuahnak hmang loin zalonnak ah mah donnak ah hmang ciammam hna ko. Ramkulh khuapi hna cu um duh ding si lo. Luri taktak si. Van pial ta ning Kawlram khi ṭha bakin Hakha ka hmuh bakin khuadang ka hmuh lo caah mu Rengkun Hakha ka hmuh bakin Laimi caah cun zu hmawm fak in deuh a hau ko a phu bak mi si ka ti. Do phu te si. Kuva hrimhrim cu tong te do an do ding si ka ti ve cang tu hi. Kan phak kum thum ah Blessing School Pu Thawng Kin thei ko lai i zei thla do zu do lo beer do lo uan do lo barbecue bak do barbecue he te do ko biakinn chung ah chim peng ko. A ruang cu barbecue thei tlai kha lo chim mi si aw. Barbecue tu a si ahcun cun nu zong nih VB kha rak din si le donghnak lam bang ahcun van bawi khan ti hoi le chim duhmi cu ka van hmuh le Hakha khan nu he pa he nu he he kuva kha kha ni la tum an hmawm dih. Fua le ba hang cha lo. An hmawm le nu le pa te ram an hmawm le dor an hngak pa te te an zoh pa le thawng tha nu nih a ṭa pa le an nuam lian cu. Na mui chin na kung khai na mui an sam le ko. Mus cu an si ti ko cu. Dor khan an kham man ti le dor tin dor le dor mit chuak an tor cu mu an zau pa le phu va kan chak mi khi zok khat lengmang. Dor kai kha sen phun sak ko cu. Ka chan lo ko ko chan lo khan lo ko. Dor phun ko te Hakha atu i a ro pu tu te kan ti mi ka yang khin na hong ha lo dor phun ti khi phu va ha lo te ko. A ti awk a ṭha lo. Kan tlangval te hi nungak kai si tara hin aa bu tu da ta ta Foi lo. Cucu thil hme te si nain thil hme te i zumh awk a tlakmi pei thil ngan bi ca i zumh awk a tlakmi kan si cu. Cun zapi nunnak cu na si ko seh law cu lakah ai ai then chin lengmangmi nun dawtu taktak cu si ti ahcun cu lakah tlong leng ve mi ah khan cu bantuk lakah thu dir ve mi nungak tlangval lakah khan nu le va lakah khan te khan an thu le kuva ka phut an chak ko an duh ko khan an chim ko an rel ko mi lakah khan zarh in am chuah tikah Pulpit cung i a tui tuk mi tam te cang. An in hau tuk mi, an ha tha tuk mi. Biakinn chung i an ha a min bak a mi mi kha dornak a tha tuk mi kha kan tam tuk. Cu nih cun kan Lai miphun a hrawh. Kan Khrihfabu chiatter. Le mah ca khan zeikhom a si zongah biaṭha tampi kan theih ko zongah le phungchim thiam tampi nih biaṭha ṭha an hman lengmang mi ngaih cu ṭha sawh. Cu nak nak kan herh deuh cangmi cu cu nak nak kan pi deuh cangmi cu Thluachuah a pek lengmang nak nakin a biapi deuh cangmi cu na tuah khawh tawk te i na ti khawh tawk te i kan ti khawh tawk te i thluachuah pek cangmi hmanh a si. Hmuh cangmi hmanh. Le cucun kum thar hin cun Bawipa caah ṭuan ve hna usih law Bawipa caah ṭha ve hna usih law Bawipa kha kanmah ca lawng ṭuanter lengmang si loin Pathian he a re thei la ka ti. Hi vialte minung thluachuah pek ding i tuaktan lengmang le hi vialte kan halmi cazin chiah lengmang hi a fawi lo lo tuk la ti u. Le mah ca khan kan Pathian zong kha a tha tam deuh ve seh. Kan biakmi kong ruat ve tu usih. Kan nih cu amah kong kan ruah khan a kan pek ding kong lawng ti kan ruah. A ṭhatnak kong lawng kha kan ruah cang le tu cu amah lei kha ruah ti loin a kan pek cangmi kanmah lei in a luang ve dingmi kong kha ruat hna usih law kan pum in luang ve seh. Kan hmurka in luang cang seh, kan kut in luang cang seh. Kan kaa chuah kaa mi bia kha thluachuah a cang le a cang taktak ko. Mi tampi nih thawngṭha tin chim lengmang mi cu Jakob nih a fale chuah piak hna khan zia a bia pek ko hna cu bia pe si kha i la lo pek hna lo ti ka fa tampi an chim. A hmaan kan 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 chimmi nih a ṭha ko nain cu nak nak a ṭhami cu a tuah i tuah. Ka lo kha cu ṭhim hrim lo. An chim lengmang mi Malaysia in pakhat pa nih a bia in a kuat hna ka ti kha ka chim tak lo ka ti. A bia in a kuat hna le kha ka pa tangka kan kuat hna cuka cun salam. A kal le phan hlei lo, a kal le phan hlei lo, a thlan kal cang. A cun thlan kuat ko ti to nak ahcun ka pa a bia in ka van kuat i a tangka in kan kawl lo, a bia in kan kuat ti cu. Le cu bantuk maw te si cang le pulpit zong in a bia lo te kan kua, a bia lo te kan i pe. Leng zong ṭhiamṭhiam. Cucaah cun kum thong kum hlei vial Thokin cun MIBC Khrihfabu vialte tu chun i hi bia a theimi lamang nih hin cun a bia pek ti loin, a bia ṭuan ti loin, a bia tuah ti loin, a bia thangṭhat ti loin nunnak in pe hna usih. Nunnak in pe hna usih. Nunnak in thangṭhat hna usih. Kan nun pe hna usih ti ka sawm ka duh hna usih. Timote chungah a chimmi cu Kan biaknak phung kha a leng an tlaih lai i a chungkhar ah ti lai lo ti kha si cu. Cu bantuk maw ti kan kal. Biaknak cu kan duh ko rih. Khrihfa si cu kan duh ko. Pathian thlen cu kan duh lem lo. Asinain a chung ṭhawnnak taktak, nun thlennak taktak, nun i peknak taktak, nun in tuahnak taktak kha cu kan duh hoi lo le. Atu Timote i ka van chim i a cu ah khan cun caan dongh lai a si ti. O a sau la caan. Caan dongh lai a si ti ta hen. Atu kan sining vialte hi caan dongh lai tak cu kan si ko hnga. Caan dongh lai tak kan si lo. Atu ni te i hei dongh pi ding ah hin cun a paam tuk. Kan Pathian thlan fawn tung lo i Khrihfa Sinik chung an ko tung i hell hei tlak khan na pa tiu. Cucan na pa hna biaknak kha a leng in tlaih si loin kan biaknak phung kha a leng in tuam muai si loin a leng in dirkamh si loin a chung lut hna usih. A chung ṭhawnnak tak kai hna usih. MIBC Khrihfabu kha member sawsawh si loin member sinak in MIBC kan dirkamh si loin tuahsernak in a chung lut hna usih. MIBC chung kan ti si loin MIBC dia kan chung lut hna usih tu bantuk te hi. MIBC chungah MIBC ṭhithruainak chungah um sawm si loin ṭhithruainak chungah khan a tak in ṭuan hna usih ti sawm kan duh hna. Cucaah cun kum thong hnih kum 18 kum thar cun sawm le hmangmi si loin a sawmtu si hna usih ti sawm kan duh hna. I pum hna usih law an tu si loin ai pummi si ko hna usih. Tuah ding tampi um lo. A ti kho lio in ti ko hna usih. Cun pakhat belte cu sawm a ṭha tong tu sawm i sawm tuk zong hi mi si a vang le kan sawm tuk nak ah khan vai ah kan zaam chin lengmang. Cucaah cun atu kan dihlak te hin a sawmtu zong si hlah usih, sawmmi zong si hlah usih, sawm hau si ko hna usih. Cu za ko. Ka chim cang kha kan sin ai lo lo. A chim thiam mi kan um lai, a rel thiam mi zong kan um lai, thlacam kho zong kan um lai, a pe kho zong kan um lai, ai lo cio lai lo nain thil pahnih te chim ka duhmi cu kan tuah khawh dihmi cu pakhatnak biakinn phak i Bawipa biak. Hi cu a dammi paoh nih tuah khawhmi si. Thiam a hau bak lo. Rum zong a hau lo. Ṭhawn zong a hau lo. Neihchiah neih leng zong a hau lo. Na taksa a nun ko le a dam ko ahcun tuah khawh ding a si. Cucaah cun sawm ka duh hna. Tampi Khrihfa sinak ah tuah ding tampi um ko lai. Bawipa sunparnak ding ah hin tuah ding rian a tam tuk. Kan rian hna a ngan tuk ko nain Khrihfabu hna a fawimi te pakhat te pahnih te sawm kan duh hna i cucu kan tuah bak a si si ahcun Khrihfabu dam lai i Bawipa i lawm hrimhrim lai. Cucu pakhatnak kan pum hrimhrim in Bawipa bia hna usih, thangṭhat hna usih. Na pum bak te kha hmang ko. Bawipa nan pek cangmi damnak nunnak te kha hmang ko. A dang chan hau lo, a dang va rak hau lo. Pumnak ding ah hin thil dang tampi a herh ti lo. A dang kha va hlam le va hlam lengmang len ti hlah. Pumh khawhnak ding caah thluachuah dang tampi va hngak ti hlah, hngak ti hlah usih. Kan buh cangmi nunnak, kan buh cangmi damnak thluachuah kha amah thangṭhatnak thluachuahnak ah hmang usih tiah sawm kan duh hna. Kan nun in Bawipa bia hna usih. Zeiruangah amah pekmi lila ti kha si ko cu. Amah ta lila ti kha, amah le kan pekmi lila ti kha, amah biak ve nak in caang, amah pekmi thluachuah kha, amah sin kan hmuh nunnak thluachuah, damnak thluachuah kha, amah sin i a kir ṭhanmi amah biaknak thluachuah, thangṭhatnak thluachuah, thluachuah cun dam in hau ti ka sawm kan duh hna. Tam tuk kan i sawm tikah khin kan tuah khawh ṭung lo tikah kan lungre a thei i kan si a vang i zapi caah vaivuanhnak zong a cang tawn. Le tun zing ahcun thil pakhat ti lawng lawng ka sung ko hna hi na nunnak te kha Bawipa chin sinah pe ko, amah hmai ah chuahpi ko ti ka sawm kan duh. Cun Khrihfabu he aa ṭhen kho lomi cheuhra cheukhat peknak, thawhlawm peknak te kha nolh a vei ah kum thar sa chim ṭhan ka duh. Cheuhra cheukua an pek cang ee ti an chim. Cheu hnih an pek ee an ti. Cheu thum an pek ee an ti. Kei cu ka kha kan sawm hna lo. A herh zongah ka chia lo. Cun a cheu nih cheuhra cheukhat ti ahcun tangka lawng maw an ti. A phun phun an chim. Le phun tampi zong kha kan sawm hna lo. Kei cu tangka te ka si ko seh ka ti. Na hmuhmi chaw le va bak te kha a tampi ko lai nain thil pakhat te chungin chaw le va na hmuhmi chung tein cheuhra cheukhat te kha cheukhat le a cheu bak zong kha si lo, cheu hra i cheu hnih zong si lo, cheukhat te bak kha biakinn chungah chuahpi ko hna usih, pe ko hna usih. Cun tukum le bang cu kan pale nih Khrihfabu ah kan dawt tuk le zaangdam tein um seh ti an duh le thawhbur vialte hlo an timh. Lawmbawm vialte umter ti lo an timh. Department dang vialte kha budget a lut lei income serpiak ti lo ding in Khrihfabu bak nih pek dih timh na si cang kha mu. Kha. Cucu Khrihfabu i rianṭuannak ding caah tu ka chim herhmi ka timi cu Khrihfabu pi nih ai tinhmi cu department vialte sinin a lut lei si ti lo si a chuah lei ai tim cang. Thluachuah kha a hman tu kha ai tim cang. Cu bantukin kan budget um dan hrimhrim ah khan kan budget ser dan hrimhrim ah khan van lupi cuahmah lawng si ti lo khan department kip sinin tlawm ha si loin Khrihfabu kip ah nih khan department vialte pek si cang. Mah ca khan nangmah le keimah rian cio ma kha aw. Mah ca cun nangmah le keimah zong kha a lut lei lawng lawng si loin a pe le si hna usih. A chuah ta le si hna usih. Cu bantukin kan luan a si ahcun Cathiang hmun khat a ti ṭhanmi cu a luang lomi tidil cu zeitin din awk ṭung lo. Lenin le pa hna kan thluachuah kha kan hmuhmi vialte thluachuah vialte kha kanmah nunnak a tangmi si loin kanmah nunnak a donghter si loin kanmah nunnak a luang ve cang seh. Kanmah nunnak a chuak ve cang seh. Cuti a cu a si ahcun hika zong a dam lai i kanmah zong kan dam lai i kan va luatnak ah khan Ezekiel 37 chungah biakinn chung a luangmi tiva ti hna te cu a luang deuhdeuh a luang deuhdeuh i biakinn inn ka hram ahcun ngalrek tiang lawng a si ko nain a luang chin lengmang i khuachung a luan tikah cun mipi ah mipi ah ai cang i mipil ah ai cang i a chungah nga an um i thilnung tampi a zuat hna i a pawngkam ah thingkung kha an um i cu thingkung hna cu zungzal an hring i ti an thingkung hmaan tein nimtel den he an tlai i an hnah cu damnak si an si ti. Hallelujah. Nihin ni ah hin na nunnak in khan duhsah tein luang lengmang luang lengmang luang lengmang selaw a luan ka ahcun lim khim lo te si ko lai ngal rei te lawng si ko lai nain a luan lengmang tikah cun a donghnak ah zei si lai a pawngkam ah thingkung an um i a chungah nga tampi an um i a pawngkam thingkung thing hna cu damnak an cang i a thei hna cu pawcawmnak an si ti bantukin cu bantukin nunnak thluachuah kha nangmah sining tiang lo in donghter si loin hika hmun tiang lawngah zatter si loin na luanter bel lengmang a si si ahcun a donghnak ahcun nangmah kha midang kan tuah cang lai i midang kan tuah kan cang lai i kan theitlai cu pawcawmnak ah a tlingmi Khrihfabu cawnnak ding caah Khrihfabu damnak ding caah a cang hrimhrim ko lai. Nihin ni ah hin evangelist lawng i cawm ding ruat hna hlah usih. Pastor le Khrihfa upa nih chimmi cawnpiak peng ding ruat hna hlah usih. Kanmah minung hin thei tlai hna usih. Tlai caan a za cang. Tlai caan a za cang. Thingkung a hnah lawng hin le a bangmi a ṭhi a ṭha ngaimi hiti zoh ah Khrihfa si ko ṭungmi Khrihfabu chungah a ngan ngaingaimi si loin hiti zoh i a hnah hrim tung i a chung ngaingai a thei a tlai lomi si ti loin hiti van zoh tikah thei a tlaimi si hna usih. Thei a tlaimi si hna usih. Hi pin lei ah hin cun nangmah kha sawm chung lengmang si loin sawm hau lomi a si ko a sawmtu ai let lengmang si loin hmailei a fong si hna usih. Tuah dingah forh lengmang mi si loin a tuahtu si hna usih. Pek dingah cawnpiak lengmang mi sawm lengmang mi si loin a petu si hna usih. Kan nunnak ah hin thei ṭha tlai hna usih law thlarau in thei tlai hna usih. Hmailei fong chin lengmang ko hna usih. Kan dirhmun i ṭhial lo i kan um lengmang ko ahhin cun nu le pa hna biaknak kha a leng a tlai sawsawhmi ka zum ti ṭung i zumhnak kha a leng in a tlai sawsawhmi a chung in um ti ṭung lo in thei a tlaimi zumhnak a si ṭung lomi zumhnak cu a donghnak ahcun hau te ding lawng lawng a tang cang i hau ding zong cu hau ding si lai maw hau lo maw si lai maw timi biaceih ṭhan ding si loin a nih cia cangmi nawl pek cangmi si ko caah na nunnak ka nunnak hleisari chungah a thi ko kan si ko a lo kan si ko nain Bawipa nih kan zaangfah caah dum neitu pa nunnak neitu pa Bawipa nih Pathian a zaangfah a kan tuk rih caah hleiriat chungah nun zuah rihmi kan si damnak pek rihmi kan si caan kan pek rihmi kan si cucaah nu le pa hna hi nunnak a kan pek caan cu van zuah rih ko hna usih. Dum le tupa nih kha zei kan ti hnga van na hak tuah law non ka tuah ka van ta lai i ka van thlopbul deuh rih ta lai i a tlai kho hnga lo na ti bantukin nu le pa hna nunnak hleisik chungah a thi kho dingmi a lo kho ko dingmi nunnak kha Bawipa nih kan zaangfah i a van kan zuar i caah damnak kan kan van hmuh rih caah kan van hmuh rihmi chung te nunnak damnak chung te hin cun kan nun kha van sersiam hna usih law van thleng hna usih law a thei a tlaimi ah i thleng ko hna usih. A thei a tlaimi thleng hna usih. Nihin ni ah hin kan Pathian kan thleng lo zongah nangmah na thleng lo si ahcun kan biaknak kha thlen lengmang zongah Khrihfabu kha thlen lengmang zongah VCBC MIBC ah MIBC cu bu ah cu bu in kha bu ah kan thlen lengmang zongah nangmah na thlen lo si ahcun biaknak a chung tak na thlen lo si ahcun na nunnak ah theipa kai kho lai lo i kan hmuh ding caan chung te ahhin cun kan nunnak sersiam hna usih law na hmuhmi damnak kha na hmuhmi nunnak te kha zeidang kha zeidang zeidang kha ruah lengmang ti loin na hmuh thiam thluachuah te kha hmang hna usih law kan co cang thluachuah te kha hmang hna usih law kan cung um cang thluachuah te hmang hna usih law kan pum kan nunnak hi amah biaknak le thangṭhatnak le kan hmuhmi sawlawah te kha amah sunparnak caah pe ko hna usih ti te kha tu ah hin sawm kan duh hna. A harmi tampi ka chim lo, a fawimi te pahnih damnak na hmuh cangmi le na hmuh cangmi nunnak sining te kha um ciami te kha a hmang hna usih law Bawipa sunparnak caah kan pum i pe hna usih, thlarau thei tlai hna usih law. hmailei ah fong chin lengmang ko hna usih ti kha sawm kan duh hna usih. Kan chim khawhmi bia kan dihlak caah in Bawipa nih sunak kan pe kho seh. Amen. Lawmhnak kan ngei.